Вӗсем пирӗнпе мӗн ачаран пуҫласа пурнӑҫӑн аслӑ ҫулӗ ҫине тухичченех вӗрентекенсем професси уявне паллӑ турӗҫ. Сӑмах май, мӗнпур асӑрхану йӗркине пӑхӑнса. Ӗҫ-хӗле пӗтӗмлетме тата чи пултаруллисене чыслама республикӑри педагогсем Чӑваш патшалӑх университечӗн культура керменне пухӑнчӗҫ. Уява пур районпа хуларан тӑватҫӗре яхӑн вӗрентекен пухӑнчӗ. Вӗсен йышӗнче вӗренӳ тытӑмӗнчи тӗрлӗ конкурс ҫӗнтерӳҫисем, ҫавӑн пекех педагогика ӗҫӗн ветеранӗсем. Учительсен те, ачасен те тӑтӑшах мӗн те пулин ҫӗннине алла илме тивет. Пӗлӳ парассинче хальхи технологисемпе инновацисем пултарулӑх ӑнӑҫу куравра паллашма май пулчӗ. Мана ҫак выставкӑра пур енӗпе те пӗтӗмех килӗшет. Мӗншӗн тесен кунта пӑхатӑн та пӗтӗм ҫамрӑксем нумай. Хальхи пурнӑҫра ҫамрӑксем тата малалла хальхи наукӑсене аталантарнӑшӑн эпӗ питӗ савӑнатӑп. Ҫамрӑксем пирӗн ӑрӑва тӑснӑшӑн питӗ мухтанатӑп. Малашлӑх аталанса пытӑр. Куравпа республика Пуҫлӑхӗ Олег Николаев та кӑсӑкланса паллашрӗ, ачасене пӗлӳ тӗнчине илӗртнӗшӗн тав турӗ. Савӑнӑҫлӑ пухӑва вӗренӳ министрӗн тивӗҫне пурнӑҫлакан Дмитрий Захаров уҫрӗ. Вӑл ҫӗршывра та, республикӑра та вӗренӳ тытӑмне патшалӑх енчен пысӑк тимлӗх уйӑрнине палӑртрӗ. Республика хыснинче кӑҫал, сӑмахран, ҫакӑн валли 20 миллиард тенкӗ пӑхса хунӑ. Чӑваш Ен ертӳҫи ҫакна пуласлӑха укҫа хывни тесе хакларӗ. Вӑл вӗрентекенсене Ҫитӗнекен ӑрӑва тивӗҫлӗ пӗлӳ тата воспитани парас тесе ырми-канми тӑрӑшнӑшӑн ӑшшӑн саламларӗ. Паллах, сирӗн ӗҫ питӗ хаклӑ, питӗ пурнӑҫра мӗнле тарӑн вырӑн йышӑнса тӑрать. Мӗншӗн тесессӗн эсӗр кашни кун пирӗн ачасене ҫитӗнсе пыракан ӑрӑва тӗрлӗ енлӗ пӗлӳсӗр пуҫне, паллах, вӗсене пурнӑҫ ҫулӗпе мӗнле утмаллине те вӗрентсе пыратӑр. Уявра ялти пекех нумай ҫул тӑрӑшса ӗҫлекен педагогсемпе тӗрлӗ ӑсталӑх конкурсӗнче палӑрнисене чысларӗҫ. Вӗсен йышӗнче Раҫҫей тата Чӑваш Республикин тава тивӗҫлӗ учителӗ, Чӑваш Республикин вӗренӗвӗн тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗ хисеплӗ ята тивӗҫнисем тата ыттисем те. Тӑхӑр вӗрентекене вара 200 тенкӗлӗх преми илнине ҫирӗплетекен сертификатсем пачӗҫ. Палӑртмалла, ҫӗршыв Президенчӗн хушӑвӗпе Учитель кунне халалланӑ ӗҫ-пуҫ эрнипех иртет. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Владимир Тимофеев, Татьяна Самсонова, Михаил Солин.